Samoa e matalasi Ua sio sio mia e le sami Atu maunga lanu lauava. Tasi minute lea ua tea nei le afa le 8 i le faafofoga tapuai a le atunuu ma lau maimoa Samoa i lenei foi afiafi le tautua faaauau lenei a le fale televisa le EFKS TV, auina tuusao atu ona faasalalauga i lona ofisa autu i Tamaligi, tapuaiga a le Ekalesia, aemaise foi lo tatou atunuu pele. O le agaga fiafia ma le agaga faafetai ua momoli mai lo outou soifua, maua foi so matou ola i lenei afiafi, aua le auaunaga ma le tautua faifaipea mo oe le atunuu. Momoli atu le agaga faafetai tele, ma muai oo atu sa matou tala i a tatou sponsors o lo o lagolagoina lenei polokalame faapitoa e pei ona i ai le kamupani a le Motoga, ia faapea foi le Arco Chemicals, ia o le Rick House, ia aemaise o le kamupani a le Digicel. Faafetai tele le tuu mai o lo outou tauau ua afai ona faaauau pea ma moli oo atu lenei auaunaga i totonu o maota ma laoa o le tatou atunuu faapea foi itu e fia o le lalolagi o lo o oo atu i ai lenei tautua. Fiafia lava e faalauiloa mo le silafia le malo faaaloalogia o le tatou polokalame i lenei afiafi, ia o lea ua mafuta mai i le avanoa faalua le Afioga i le Minisita o Fesootaiga Faatekonolosi, ia le Tofa Toelupe, ia e pei ona lauiloa i totonu o lo tatou atunuu, ia a o le tofi o le itumalo o Falealili numera 1. Faafeiloai atu lau Afioga i le Minisita, tau mai ma malo le soifua manuia, ia ave ia le tofa aua lo tatou atunuu lea ua tapuai mai, ia aemaise o le tatou polokalame ua faagasolo i lenei afiafi ma le agaga faaaloalo. Faafetai Tapuala, ia faafetai foi mo le avanoa e le aumaua avanoa faapenei, ia tatou te mafuta ai foi, aemaise foi ia ma faafeiloai ai foi i le paia ma le mamalu o le tatou atunuu faafogafoga. Ia, ae le i oo atu la se tala e tusa o le ta polokalame, ia o le avanoa e faafeiloai atu ai, ia, i lau Afioga o le o lo o tu i Matagiola aua le tatou polokalame, ia o lea aua le tatou Ekalesia, ia, i le au toeaina ma le laulauafono, ia, aemaise le lavaloa o le Ekalesia, aemaise le tatou polokalame o le TV2. Ia, faafeiloai atu foi paia ma mamalu, ia, mai lava i mauga tetele seia paia mauga iti o si o tatou atunuu, ia, o lo o faafogafoga tapuai mai i laoa ma maota, ia, o lo o maua mai lenei faasalalauga. Faafeiloai foi, ia, i auauna totofi a le Atua o lo o faafalelemalu i so o se afioaga, ia, aua lava le talo i le ao ma le po, ia, aua manuia o Samoa mo nei ma a taeao. E le galo lau Afioga Tapuala le tapuaiga Samoa o lo o faafogafoga mai i atunuu mamao, aemaise o lo o tapuai mai, galulue foi ma velo aso mai i le atinae o si o tatou atunuu. Faafetai, faafetai, malo le soifua manuia, faafetai i le Atua o lo o maua lo outou soifua laulelei, maua lo tatou mafutaga. Faafeiloai foi i le motu i Sasae, i le Faigamalo, ae a auauna a le Atua, ia faapea foi i le Faleagafulu, ia ma le Motusa i Manua, ia faafeiloai atu i le Suafa manumalo o Keriso. Malo le soifua manuia. Ia, tatou taufai faamalo. Malo foi le tanoa faaaloalo i lau Afioga, ia lea ua alo mai le maimoaga a si o tatou atunuu i lenei afiafi. Ia, a o le i see atu i le loaloa o le ta mataupu, ia, oa mai lau Matagaluega. Ia, aua e pei ua amata ona taoto i lagatolu le tele o vaega o le tatou atunuu, ia, ou te iloa le isi Matagaluega tele lau Matagaluega lau Afioga. Faafetai. Ia, atonu e moni le ma faamaoni le tuleiga ma le saunoaga Tapuala. Matagaluega lenei, ia, o le isi lea Matagaluega o lo o le maatulimanu mo le tapenaina o le lumanai. Malie lava. Pe ao ona tatou silafia foi ma iloa i le faamai ma tulaga e pei ona i ai le lockdown, ia ua mafai lava ona faatinoina mea uma i luga o le tekonolosi. E oo lava i a tatou aoga ma tulaga faapena, ia o le agaga lena ua i ai. O le Matagaluega lenei o Fesootaiga, ia e ao ona tapue ma lelei tapena mo le lumanai. E oo lava i faatoaga lau e oo lava ua i ai ia technology foi lea e mafai ona faaaoga apps e aumai ai ia mea o le a le taimi e toto ai le tamato. Ia, faamatalaga moomia. Mea faamatalaga moomia. Lena o le faaaoga tau, e oo lava i le faatauina atu i fafo, ia, fesootai lava i luga ma i le technology, ia, ma faaaoga tatau fesootaiga. Pei o le agaga lena. E manaomia ai ona tapue le tomai mai lava i aoga, e oo lava i Iunivesite, aemaise tomai faaauau i aoga faaauau, manaomia lava le tekonolosi i le tulaga tau computer, aemaise foi fesootaiga ia lelei ma mautinoa le taugofie, ia, ina ia aua ne i galo i tatou i atinae o le lalolagi. Ma le agaga faaaloalo. Malo faafetai. Taua, taua lou finagalo lau Afioga i le Minisita, aemaise suiga o lea ua see i ai le lalolagi. A o le a lau matau? Oi lea faatagatanuu o le tatou atunuu, ia aemaise o le level lea ua i ai le tele o atunuu o le lalolagi, aemaise atunuu o le Pasefika. O le a se tulaga o i ai tatou i le fua i le tekonolosi o lo o ua i ai, ia ma suiga o lea ua i ai? Faafetai Tapuala. E pei e tele ia tulaga e ao ona fua ai le fua faatatau lea. A tuu i le Niu Sila ma Ausetalia, a tuu i le tamaoaiga, pei o lea e talafeagai le tatou le cost mo tatou mo tatou nei taimi. Niu Sila, sa o i Niu Sila i le 2 vaiaso talu ai, fai se taugata o le latou data. Ausetalia o lo o taugofie. Ia, lea lava tatou te iloa ona o le tamaoaiga ma le tulaga faapena. A fua la i Tutuila, ia pei o lea e tautaugata laitiiti tatou. Pei faapena le fua i le tau. Aua o le mea muamua lena i le tau. I le tulaga o le speed ma le televave o le tulaga lea e i ai, ia, e pei e foliga o a fua i Tutuila, o Niu Sila ma Ausetalia, ia, e tau e slow laitiiti lava tatou. Ia, pau laitiiti mai tatou. Te iloa lava foi le mea le oomi atu loa le se mea foi lea e te fia silasila i ai. Ia pe 2, 3 sekone faatoa fiti mai. Pei o le eseesega lena. I le tulaga la i le technology, pei ma le silafia i le faaaogaina o le technology lea. Pei o lena le agaga, le tulaga lea e tau uunai mo le tatou atunuu ma le atinae o le tomai e faaaogaina, faaaogaina le technology. O lona uiga, e aoga, e taua le tapue mai aoga. Ia soifua mai lava tatou alo ma fanau ua latou iloa o le mea lea faaaogaina. Aemaise foi, faaaogaina tatau. O le tele taimi ae avatu le iPad i le tamaitiiti po o le o le matamata ai le ata. Ae le mafai ona faaaoga faitau ai le tusi. Pei o le isi lea tulaga e, ia, aemaise foi ia, le au tatou silafia foi le tulaga ua mafai lava ona faaaogaina fai ai pisinisi i luga o le telefoni ma mea nei pe a fa. So it's just meaningful connectivity. I le tomai faapitoa i tulaga nei, o lo o maua ia i tatou le tomai faapitoa. O lo o i ai nai alo ma fanau o lo o i ai le tomai faapitoa. Pau le lape o lo o i ai, e le o mafai ona tapue ma faaaogaina i se tulaga tatau mo le lelei. Manaia. Ia le tomai lea. O le isi la lea vaega pea ona malie i lau fesili amata, o a mai le tatou Matagaluega. E ese le galuega a le Matagaluega. Ae manatua foi, e le mafai ona faatino e le Matagaluega le galuega fesoasoani i o, pe a o gaogao totonu i i. Moi lava. O lea o gaogao totonu o le Matagaluega. Faataitaiga, e toafa le, le division IT, faataitaiga. Division IT i totonu o le matou Matagaluega. E na o le toafa. Na o le principal, o le ACO, principal, ia, ma senior, oi ma le senior ma le. A o latou vaaia le galuega IT a le Malo atoa. Ave le advice. Matagaluega e fia. Matagaluega e fia. Aemaise le tatou security. Ia, aemaise foi pei ona taua le tatou role lea i le atinaeina o le IT i totonu o le tatou atunuu. Ia, o le matafaioi lena. Moi lava. Pei o le uiga lena. Ia, faafetai i lau fesili faatupu manatu. Ia, e ao ona atinae totonu o le Matagaluega. So, le saunoaga la ma le aoaotetele lau Afioga i le Minisita, o lea lava e talafeagai lava le saosaoa lea tatou te i ai ma le tatou atunuu. Pe a fua le tamaoaiga. Ia, pei o lena. Pei o lena, aua e, ona masalo le tele a mea ta talanoa foi ae le i amata le polokalame i le traffic. Ia. O le tele o le taimi lenei, o lea e alu i fafo le tatou traffic, le tatou matamata i. Moi lava. Ae a i ai polokalame pei o lenei foi afiafi i le tatou soalepule. Ia ua amata ona sau le traffic i nei. Ia tatou. E tatou. Pei o faapena le, ina ia meaningful faaaoga, ia faaaoga tatau tatou fesootaiga. Ia, mo le mo atinae ma tulaga faapena. O le tele foi o le isi foi mea e, so o se mea e te fia silafia. Ia. Ia, ua available uma i, ua maua avanoa uma i luga o le o fesootaiga. E faataitaiga, ia, i atinae, o a lava atinae faatoaga. Ia, e mafai lava ona e alu sailiili i luga o le faiga o le lafu povi se i tulou, po o le mei tuaolo, ia po o lafu moa. Ia. O lo o maua uma i luga o le faamatalaga. Faamatalaga. E o lo o, e oo lava i le faamatala mai o le faiga o le mea lea. Ia, o le pa ma mea uma lava. O isi lea vaega o lea e manaunau le Matagaluega e avatu i tua se awareness i le faaaogaina talafeagai. Aua le atinae, aua lea ua avatu le miliona. Ia, ina ia faaaoga tatau mo lena vaega. Malo faafetai. Taua le vaega ua oo i ai lau saunoaga lau Afioga i le Minisita. Ia, aua o lea foi e faafofoga le tatou atunuu. Ia, e pei o nai faamatalaga ia o lo o fia moomia e nai o tatou tagata. Aemaise lava le aumatutua, ia ina i sau foi se isi faapea, pei ua tau saosaoa ea alii tou. Ia, a o lea la ua manaia, lea lava e fua lava i le tatou tamaoaiga ma le faagasologa o lo o i ai le tatou atunuu. E i ai le mataupu sa pisaoa ai foi le atunuu i le 2 vaiaso talu ai. Faafetai. Ia, sa aumai foi la, ua maea ona tali le Malo e ala i le saunoaga a le Afioga i le Minisita o Aoga, faapea foi le Afioga i le Faatonu o le Faatonu, la Pule Faatonu, le Afioga Agisa. Ia, e pei o lea sa toe tali mai foi le la itu. E faapea mai o lea e cover up le mea lea na fai. Pe foliga mai o i ai se mea o nana i le Matagaluega. Ae pei la o le taua o le afio mai o lau Afioga i le Minisita, ia atonu o le a toe faamanino atili ai lenei lava mataupu e tau vesivesi, si nei a miliona tulou, lea ua faaagaga moi, ia ma le fia miliona lea e le o le iloa. Ae mai le saunoaga i lau Afioga. Faafetai. Ai le masalo e taua ia o lea mataupu. Ma e ia pei ona ta faasoa i le amataga i le musumusuga a le agaga e amata le ta talanoa i mea manaia ma mea fiafia. O le naunautaiga lena. Ia ae le mafai ona alu loa unoa ma luitau. Moi lava. Ioe, ia lea foi ua. Ae pei ona fesiligia lau Afioga i le polokalame lava lenei o le tatou satelite. Na maua foi i le faalogo, ia, le tulaga i faasea foi i le tulaga o le a faaletonu ata. Ia. Mo le silafia i le tatou atunuu, e le mafai ona faatino lava se isi tulaga le talafeagai mo tatou alo ma fanau. Malie. Ma e ua uma foi ona i ai ia tatou screening measures, ia po o le mea foi lena e vaimama ese ai ata ma tulaga e tuu ai tonu le ia upu ma ata ma mea e le tatau ona oo mai i polokalame ia a tatou fanau. O lo o i ai softwares e faatino ai lea vaega, ma e pei ona ou taumafai atu, ia, e tatau ofo le loto i le i tua lafoga. I lafoga. Ia, ona e oo foi, o lo o i ai foi a tatou fanau i aoga, o lo o i ai, o lo o i ai foi a tatou aiga i tatou itumalo, o lo o ave a latou fanau i aoga. O le mea lea e ta te tau mafaufau lava i se faataitaiga manaia foi le. Pau lava le o le tatalo i le tatou atunuu, tatou galulue. Ia, ua uma le la taimi. A pela foi le tulaga o i ai, ia, e a le tala saunoaga masani sa ou faalogo ai i totonu o le Palemene i le taimi foi lea o le oulapi. Sa lauga ai foi le sui faipule i lena taimi. Ia, ua manatu e sili atu lo latou alofa ia Samoa nai lo. Faapea faapena. Tusa lelei le latou alofa ia Samoa e faapena foi. Tailo foi le la alofa. Ioe, e oo i alo ma fanau e faapena foi. Malie lava. Mea lena e tatalo atu foi ia, ia, o le a le tulaga o i ai, o le pola motu i tua, aua le amanaia. E ao lava ona o lo o i ai le agaga o le Tamaitai Palemia ma le Kapeneta, fai lava le mea sili mo le atunuu. E i ai foi le tulaga lau Afioga Tapuala manu o maua le avanoa i le mataupu lenei. Na oo foi i ai nisi o saunoaga i totonu o le Palemene. A silasila i le tau, tausaga uma lava, sa oo i ai lau lauga i le Palemene pe i taina ou tago tuu i totonu o le, i lona aotelega. A vaai i le aotelega o tupe alu i tausaga uma lava i le the last 10, 15 years. E toeitiiti oo i le $5 miliona. I le tausaga? I le tausaga. Mo co-locations ma mea uma o lo o faaaoga ai e le Malo ia service providers mo le tulaga lea. Peitai i lena taimi umi, o lo o faaletonu lava. Ia, e le o i ai se tulaga lelei. Tulaga lelei. Na matou o e i ai le poloketi a le UNICEF la e sau i le taimi lenei. O lo o ua, ua, ua saili mai ai aoga e le o connect. I le atu Afelika la. Ia, o le tele lava o aoga e le o connect. Ona e tele na isolate, mamao, ia. O i tatou, ua leva ona i ai le connectivity, ae le ola. Ae le ola. Pei o le uiga lena e, te, a mai pea la i le fua lea, i lea taimi o ua taumafai ia ola. Ia fia sefulu tausaga. Fia sefulu tausaga. Ua ala ona tuu i ai le vaega lea. Ia. Manatua foi, ia toe faamatala pea le manino ai. Manatua foi, o le o satelite ua uma ona faapipii. Ua uma ona faapipii i luga o maota o faafeagaiga. Manatua sa faapipii muamua i maota o i luga o faleaoga, peitai, ia, i le faasea foi, ia na vaai i luga o maota o faafeagaiga. Lea la ua manatu le Malo, o le a faaaoga i tatou aoga. Lea la na i ai le lagona, ina ia fai le konekarate, e relocate. E relocate. A faapea o le masini lea, taitaiga lea e faapipii nei i luga o le Fogafaleono. Ia. Ae sifi mai. Sa faapipii e Digicel. A lea la la o atu se isi, faapea o au lea o atu e ave Sifi mai. Ou te alu atu fai mai, taugata le mea e tau. Ia. E fai kaufia. E fai miliona. Pei o le uiga na, i le contract management. Ma le tele o le suiga. Pei o pe oo mai lalo le satelite ua malepe. Ua le aoga. Ua le aoga. Sao lelei. Aua e ese tagata ia e aumai. Aumai. O le uiga lena. O le uiga lena i le managing o le konekarate. Tatou te le manao i nisi extra cost on top of this. Moi lava. Ona o le faaiuga na fai i le taimi ua tea. E leai se isi mea mafai ona toe fai. E toe sii mai i e ave i i. Ia, mo. O le tala lena na fai tonu e le Palemene, le contract management. O le manatu o le itu lena. Ia lea la, aemaise ai, o lo o galo ai, i totonu o le 2 miliona lea, e vaai i le tausaga atoa. O le konekarate sa i ai. Latou te monitor ai. Monitor. Ia ola i taimi uma. Pei o le isi lea mea e... Le misi le vaai. Le misi le vaai. O le isi mea e lona tolu ai, o le solution lea, it's an immediate solution. E foia i le taimi lava lenei. Ia. E le faatali se i ai se taimi. E leai se taimi. Leaga ua fia tausaga e le o ola. O le poloaiga a le Tamaitai Palemia, fai se mea ia ola nei. O le lea la, a taatia se i fai ia le, aua e tatau lava i le secure o le connectivity, e tatau ona fiber. Ia, a oo la i le tulaga e toe toso le fiber, ua leai se tatou fiber. Ua umi la. Ua matua tau cost. Toe tele foi le tau. Pei o lena, tele le tau. A o le solution o le satellite, e o atu lava nei faapipii. Aua la ua i ai. Ua la ua i ai. Na ona sifi lava faaola. Faaola. Lona uiga, o le isi lea vaega o lo o lea na tuu i ai i totonu le faatofalaiga a le Kapeneta, ia, ma se fautuaga a le Matagaluega, satellite, immediate solution, ma ia ola nei. Ae le gata i lea, ia continue le tausaga atoa, vaai le kamupani lea, faaola. E fia faalelei. Ioe. Aua lona uiga e le taugofie le mea sa monitor ai e kamupani ia mea ia o cable. Ia, lau Afioga, e le i ai se, e le i ai se konekarate le te vaaia. O le faiga lea o le tulaga sa i ai. Tusa, o le system lea a tatou aoga, SchoolNet, sa tuu i luga o le SMPH. O le SMPH la, o le nature sa i ai, e manage e le CSL. E manage, o latou konekarate, o le manage le system. A o i le aoga, e vaai e le Ofisa o Aoga ma mea uma. E oo lava la i le modem ma mea uma, e vaai uma le Ofisa o Aoga. O le tele la o taimi e faaletonu ai le modem ma le connectivity. Ua leai la po o le iloa la po o ai e toe fai. Na, o le mea lea. Aua tetee foi ia na o na le vaaiga. Na le vaaiga. Si o le mea lena e feoloolo le galuega sa faatino, ina ia maioio lelei, ma silasila, o le a sao lava le faaletonu. Lea la na ua fai ai le, lea ua i ai le task force, galulue ai le Ofisa o Aoga ma le Matagaluega o Fesootaiga, ina ia faaleleia le vaega lea. O le matafaioi o le Matagaluega o Fesootaiga, vaai le connectivity lea i le 12 masina lea. Aumai konekarate lea e fai ma draft ai ia responsibility i Matagaluega nei lua mo le lumanai. Ia aua ne i toe faaletonu. Manaia. Fai se tala faataitai lau Afioga. Ia. Le tausaga e 2001, 2002. Sa ou faiaoga i Manua. Ia. Manua. Ta te alu atu i Manua i le taimi lena, computer uma. I le Kolisi o Manua. I le 2002 lau Afioga. O lea ua tatou oo i le 2022. 22. 10. O le a le i ola tatou. O le mea lena e, ia mo'i lava la i le, o lo o mea mai Amerika ma le, o 20 tausaga. Ia. Leva tatau ona maua se Leva mea. tatau ona maua se mea. Pei o le uiga lena. Faagalo uma mea uma, fai e ola. Ia. Aua e leai se uiga e talatalanoa ia mea ua. Toe ua maua foi isi tupe, ma isi mea alofa a le Atua, ai e ola. E leai lava se aoga e tatou te talanoa ai i le tekonolosi ma le televave ma le tau ma le speed. Malie. Ae le ola, e le o tapenaina le lumanai ala i tatou fanau. Ou te iloa na alu lo outou asiasiga lau Afioga. Ia. Le faapea e leai lava ma se mea e tasi e ola o mea sa faaaoga i le. Ia, na i ai le asiasiga. O le asiasiga foi lea o le tulaga na i ai. O le tele o tatou kolisi, ia, o lo o lava tapena faiaoga. Aua foi e tele latou polokalame e faaaoga ai le internet. O lona uiga, o lo o i ai foi lava la i le faataitaiga, ia, faataitaiga o le aoga lena i le Itu Asau, le numera 1. Ia, o le itu lea, Tuatane numera 1. Le Tuatane. Ia, numera 1. E ola lelei. Ae alu atu la i lalo i le Alofi o Tao, e le ola, ona o le faaletonu o le connectivity. A o le tele o primary schools ina, e leai lava ma se mea e ola. Ia, pei faapena, o le tele lava la o kolisi, e i ai facilities, e i ai computer, ia, ae faaletonu lava le connectivity. Seivagana i latou o lo o lelei ma maua foi ia le tomai faiaoga, ia ona lelei lea. A o le tele o tatou primary schools, e le o maua E le o maua. A o ta i ai lava la i le vala lea i konekarate ma le vaega lea. E faamata e, o le uiga o lau fesili foi lea, e leina ina ina le itu lea. Po o le mea o i ai se latou foi konekarate tau faaoso mai, faatoi foi. Pe a fua i ai, tele o nei tausaga e le ola. A lea ua tuu atu le fofo o le faafitauli, laitiiti lona tau, tele aiaiga lelei lea e latou te i ai. A lea pei e ese lava le agaga lea e, o le a sau tau matau atu i ai lau Afioga? Ia, e Tapuala e tautala ma le ava. Ia. E faaeteete foi aua e le gata i le Matagaluega, a o le tapuaiga a si ou itumalo. Ioe. Ia, o le faiga faavae, e pei lava ona tau tali atu nisi o fesili sa i totonu o le Palemene i le taimi o le usugafono. O le eseesega ia o faiga faavae. Malie Faiga faavae sa i ai tapena ai, aemaise lava, manatua sa taua le tulaga o le spread o le wealth. Ia. Le spread o le wealth. O le tele lava la o galuega ua ola le tamaoaiga ma sau i totonu le seleni, na ave lava lea o galuega i tatou private sector. O le faamoemoe, ia ola ma lelei, ia ma faasolo atu i tua. Malie. Ia masalo o lo o tele lava isi atinae faapena lea, ia tele ina ola ma lelei, ia ae le o le alu ai i tua. Pei faapena foi, e oo lava i le konkalateina i tua o tatou auala. Faamoemoe foi sa ta public works uma auala. Ia, o le manatua lava le upu a le pule sa i ai i lena taimi i totonu public works. I le taeao lea ua ave i tua auala, o galuega, ua uma le, ua Ua aveese atu ma le Malo. Ua redundant uma ia le aufaigaluega na i ai. A le upu lava mai, fai faalika konekarate, spread le wealth i le atunuu. Tate, ia, o le poloaiga lena. Peitai, lea ua tatou vaai i lenei ua uma le 20 tausaga. Ua amata lena i le 2003, 2002, 2003. Ua uma le 20 tausaga. Ia, laua ua ola le ia konekarate. Ae le o oo lava i tua i I le mea tatau na i ai. I le mea tatau na i ai. O le eseesega lena o faiga faavae. Sa e ola aviluvilu foi lele. Le eseesega lena o faiga faavae. Ia sa ave foi le fautuaga, taimi ua matua sau public works. Ia, mo. Ave le fautuaga i le Afioga i le Minisita i lena taimi. Le a mea le develop ai ni tatou public companies. Public companies foi e 50% own e le owner, ae sell le isi 50%. Ia. Ia, a o alu i ai le seleni a le atunuu, ae uma spread i shareholders. Ia, mo ila. Lea ua sa faatino nei e le UTOS. Ia, le e mafai ona faatino e le UTOS, ae le mafai ona fai i infrastructure I a le Malo. company, A i le le infrastructure companies ia, e le mafai ona fai ai. O le fesili, aisea? O le eseesega lena o faiga faavae. Malie lava. Ina ia well spread le welfare. Silasila i le itu lea. Aua e le gata e spread ai le tamaoaiga, ae o le a mafai foi aua o boards e vaaia public companies, lakou interest ia faasafua galuega. Maua ai galuega a tagata. Tagata. Pei o le, ia, e oo foi lava i le taimi lenei. Faiga faavae lava la le mafuaaga. O le faiga faavae. Ae silasila foi, mai le fia sefulu tausaga, faatoa sii nei lava i le $3 le minimum rate. A o le average rate o le aufaigaluega a le Malo, leaga lea sa lauga mai foi e sii totogi o le Malo. O le average rate o le Malo lea e i ai, ou te iloa pe toeitiiti $8. Ia pe toe pe ova atu. Ou te iloa laitiiti le $8. O lona uiga, o le a sii lava le totogi o se o na o le 7,000. A o le fia sefulu afe o tagata, afe le tagata. Tagata e le o siia latou totogi. Pei o le eseesega lea o faiga faavae. Faiga faavae. Manaia. O le uiga la lenei faigamalo pe a 51 miliona, atiae ai tua. Ia. Lea la ua alu sao lava i tua. Ioe. Pei o le eseesega lena o faiga faavae. O le faiga faavae a lenei Vaega Faaupufai, Afioga i le Tamaitai Palemia ma le Kapeneta aemaise foi ia le Palemene i lenei vaitau, ave i tua le tamaoaiga, lalaga mai tua. Manaia. A silasila foi i le tele o lenei tausaga, ua tele ua faafetai a le matou itumalo. Ua e le toe faalogoina le upu lea i le matou komiti lea miliona, tufa. E le toe faalogoina. Malie. Lea ua amata ona malamalama. Atiae. Atiae e le motu. Ae tufa loa pei o le mea lea sa tupu nei, ona o le tufa. Ia. Manuia gaosi. Ia, e le alu alu, e alu alu gata le tufa. Gata, mo. Mai le se mai le se lumanai. Faiga faavae lau Afioga. Malo faafetai. Aua e pei o le tasi lea mataupu ua uma ona faamanino ae ese le e pei e e i ai le gagana foi lea a toeaiina e e titi ae maini. Le uiga o le faamatalaga, o le tau sa faatino ai. Pe a fua i cables. Fia miliona. Ia ma le satelite. Atu foi le le tasi lea mea o lea galo. Le fia miliona ae leai se mea ola. E le o, ua lea ou te faalogo o lea ua tapena le suesuega foi lea faapitoa. E le o aafia atu ai ma lena mataupu a lau Matagaluega. Ia, faafetai. Atonu e, o lo o i le Afioga i le Minisita o Tupe, ia, lena, lena faaiuga. Ia, ua uma maea foi ona faamanino nisi o na vaega. Aua o le tele o seleni e aumai, ia e ui mai lava i le Matagaluega o Tupe. Masalo i ina lea o lo o i ai le finagalo o le Afioga i le Minisita o Tupe, e ao ona suesueina ia vaega. Ia e talosia o i ai sona finagalo i lea foi Matagaluega. Masalo o i ai leaga o lea ou te afio tuitui atu i nai mea ia, i nai suiga laiti. Ia ae o lo o i ai lava le ona manatu o lea sa tele tele le mea sa alu i tua, ia lea la e tatau ona manino muamua mea na. Pe o lea ua e aafia i mea na fai. Aua o le mea moni lava, pei o le uiga lena o suesuega. Ua, i lea taimi umi na i ai, e ao ona manino lelei mo le isi 40, le isi agai i luma. Manino uma i mea sa tupu, ia, e aoao mai mo le agai. E faapena le agaga. I lau lea tilotilo, e aoga foi. Ia, ae o lo o maua avanoa mo nisi fesoasoani, ia, e mo le lumanai, tapenapena ma sailiili. Ia, e tatau lava ona agai pea i luma le atinae o si o tatou atunuu. Malo faafetai. O le Masalo e le fou i lau Afioga lenei mataupu, ia ae atonu foi e faamalulu atu pe a faatigafofoga i lau Afioga le lagaia soo. O le digital, ia aua o lea e, po o le a se matau i le fua na fuaai. Ia aua e pei e tolu nai fale televise lea e tumuai tutusa e, e faapea e maualuga atu, ia a o le isi vaega uma e faapafala po o le a, ia ae manatua o le TV lava o le TV. O le le sogasoga o le isi vaega e leai na fatu ai foi. A o le a se fua aua e pei o lea ua i ai le siitaga fou lea ua i ai, ia ae o le a se tulaga o i ai le konekarate foi na faatino ma le pulega a le digital ina ia maua se faamama-avega mo fale televise? Ia, faafetai, atonu e taua ia o lea fesili, ona e i ai le talitonuga o le temokalasi o le atunuu e well informed ma lelei le fesootaiga ma malamalama ma manino i mea uma. O le faamaoniga lena o lo o malosi le temokalasi. O le mea lea e faafetai i le faafesili. Pei ona silafia, e taua ia o tatou auaunaga nei TV, mo le faalauiloaina o mea vaega uma. I le agai mai o suiga, pei ona i ai le technology. Sa aumai ai le sa fai ai le faaiuga a le ITU. ITU o le lala lea o Malo Aufaatasi i mea tau tekonolosi. I se mea o le faaiuiuga o le 2000, agai le 2010. Ina ia liliu uma i le digital. Digital. Mafua mai ona o kamupani gaosi oloa. Oloa, telefoni, o ia aemaise lava mea ia o TV, o le toe gaosia. Ia, lona uiga e tatau ona tapena i lena taimi. Tusa ma suiga. Ma tusa ma suiga. Ia lea la na oo ai i le 2016 agai le 2017, sa i ai le faamoemoe o le faigamalo sa i ai, ia e tapena lea platform, peitai i le leai o se seleni e faatino ai. O lea sa saili ai i kamupani tumaoti. A le atunuu lava? A le atunuu. Ma, ia, sa maua foi na i ai nai isi kamupani sa mai fafo. Ia, peitai na maua le faamoemoe mo le kamupani lenei a le atunuu. Ia, lea la na fausia ai loa. Ia lea na amata faaaogaina mai le 2018, 2019. I lalo o tuutuuga ma aiaiga o le tau sa amata ai le e sili mai le 40,000 i le masina mo fale TV. Ia a matau i lena taimi, e oo pe 5 fale TV pe 6. O le fesili la, ia ma le tuutuuga e fausia le platform, a digital platform, ia ma le exclusive, e le avea se laisene i se isi. Ae ave le laisene i ai, ia e tuutuuga 20 tausaga. Peitai, ia, lea ua uma le 4 tausaga, lea la agai i le 5 tausaga. Ia, pei e foliga o lea ua alu i luma le aofai o fale TV. Ae le sa 40, peitai sa talosaga ia fale TV i lena taimi. Ia pe mafai se pau i le faigamalo, aemaise ia Pulega sa i ai. Ia, Pulega sa i ai, Tuilaepa ma le faigamalo. Sa maua ai le faapau 18. E totogi. E totogi i le masina. Lea la ua, i le vaiaso muamua, ia po o le pale mai o le faigamalo, toe oo mai ai le talosaga e toe sila, pe mafai ona toe silasila i le E totogi. I totogi lea. Ia, ma ua tilotilo i le history lea o le tulaga i ai. O le fesili tele lava, lea ou te avea foi i le regulator, aumai pe na faafefea na fai le estimate o le 40. A le fale TV. A le fale TV. Ona pe na base i luga o le aofai o TV ne, o stations i lena taimi. Ia, pe na base, po o le a, e le, lea la e le o, lea la, le, o E le o manino la le e vala. tapena mai. Leaga o le vaega lena, ia lea foi sa fuaina le revenue o si la vaega. O le taimi nei o lo o taua o lo o operate latou i le loss. Ia, e le tio pe a fua i le, mai le 46 I le 18. 18 le i ai nei. Ia, o lea la e, na ave foi la le, pei ona silafia sa fai le iloiloga, aumai foi le fautuaga ma ave i totonu o le Kapeneta. Peitai, lau Afioga pei lava ona faasoa atu, taimi lenei e pei lava o le mea lea i forensic audit, e na ao ona manino uma le Kapeneta mai mea uma e oo i le faaiuga. A o le a foi le lumanai? Fea e agai i ai le lumanai? Le a le taunuuga? Taunuuga. O ai e manuia ai? Ia, pei o le tulaga lena lau Afioga. Lea la ua maea ona ave foi le fautuaga ma tapenaga nei e pei o lo o tau faamatalatala. Lea la o lo o silasila ua ave le fautuaga ina i le Loia Sili ina ia aumai se fautuaga faaletulafono. Faaletulafono. Tusa ai o le tulaga lea. Aua a tuu le tulaga exclusive. Ia, o lea na taofia uma aiatatau a isi kamupani. Ia, ae ave uma i le faamoemoega. Ia, lona ma le uiga, laisene. Ma le laisene. Ia, pei o isi na vaega ae o te wha, o le tali atu e faamaonia, e le taugofie le industry le tatou i ai. Mo'i lava. O le industry foi lea tatou i ai, e sui lava le technology almost every 2 tausaga. Sui. E tau foi la ona upgrade ma sui mea e faaaogaina mo le tulaga lea. Ae a tilotilo i le maketi pei ona i ai a outou afioga ma le tatou auaunaga, e le toatele tele se tatou maketi. Mo'i lava. E ono maua ai ni seleni se tele ma ola le le tatou industry pe a tilotilo na o le 200,000 le tatou population. Pei o isi lea vaega e oo lava le Kapeneta i le taimi lenei e fesiligia uma vaega la. Ia justify uma mea uma. Aua ne i soona toe soona faia se faaiuga. Ae le agai i luma. O lo o talia la le fautuaga a le Loia Sili ina ia toe tilotilo. E i ai itu taua Tapuala aua o talatalanoa ai. O le naunautaiga pei lava ona amata le faatalanoaga, o le maatulimanu lenei e tapena ai le lumanai. Tatou fesootaiga, aemaise le technology ma le tulaga lea. O lona uiga, e taua le digital TV, aemaise lava i le lumanai, e tatau ona i ai le free to air TV. Tatau ona i ai le TV foi lea, pei o lenei tatou te iloa e ki atu loa, e i ai le TV e te matamata ai. Aemaise ia e le tutusa uma tamaoaiga. Moi lava. A ua tatou matau foi i lenei vaitaimi i le technology. Ua tele lava ina tatou matamata tagata i luga o le YouTube. Ia. Faaaoga le teine matamata i TV. Telefoni. Ia pei o le isi lea vaega. E taua le i ai o le Malie. O le tatou digital TV mo o nai o tatou nuu i tua, aemaise le lumanai. Ae taua foi le tatou tilotilo i le lumanai. Po o fea o agai i ai le industry. Po o fea o agai i ai. A silasila foi i le isi itu, pei ona ou taua le $5 miliona i tausaga uma e ave i itumalo. I co-locations. Mea foi ia, ona o lea e leai se infrastructure a le Malo. Ia o lea la e tele ina co-locate. Ia, a lea tele le tupe e alu i tua. A o le isi lea avanoa e toe silasila ai i le infrastructure lea, e toe tapena ai le lumanai. Aua, aemaise lava le fesoasoani kamupani tau atiae. Pei foi o le tatou TV, pei foi o nai television, aemaise foi o nai kamupani telefoni laiti foi lea e tau develop atiae ifo. Pei o le isi lea vaega e taua ai le silasila totoa ai, e aoga ai le infrastructure lea. E taua foi i le isi taimi le, masalo sa taua o le talanoa foi i le isi o le cable. Ia. Le isi lea naunauga o le naunautaiga o le Malo, o lona gateway lea. Ia. Aua a i le a i ai le le i le i le Malo le gateway lea, e mafai ona ave faamama avega. Pei o le SDCL, Ia. Faamama avega le TV, ina ia taugofie le operation. Ma pei ona ou fai atu, e le taugofie le industry. Ae le o i le Malo la le gateway lea? Ia, pei o le tulaga lena. E le o i le Malo, e le o i le Malo. I laitolu i le Malo. O lo o shareholder i totonu ia SOEs a le Malo, State Owned Enterprises foi. Ia, a o le finagalo lava ia o le Afioga i le Palemia, ia, o lo o i lalo lava o le board, ia ma pulega, le vaaiga o latou. Ua ave i ai le faatuatuaga i ai. Faatuatuaga. O lona uiga, e pei e faapena. Ia, o le isi vaega o lo o shareholder, o tatou telecoms, tatou kamupani telefoni lea i ai. Ia, pei o le isi lea vaega o lo o taumafai e taoto i le lelei, ina ia tusa ai ma tulaga talafeagai ia i vaega ia. Malo faafetai. Faafetai i lau Afioga i le Minisita mo le saunoaga faamalamalama. Atonu foi o lea ua faafofoga le tatou atunuu, ia e moni lava au, e le o toe taugofie foi lenei taimi. Ia aemaise o nei tamalii o lo o taumafai mai foi lea pitolaau, ia ona i o tatou lava tagatanuu. O lea e tapena le Samoa Talk Air po o le Talk Samoa. Ia ma American Samoa. O le uiga o lau faafesili lea e tau avatu lau Afioga, pe le o i ai sau mataupu i le mataupu lea o le a oo i Tutuila i le mea lea o fesootaiga. Ia ua ou matua saosaoa lava i Tutuila. Ioe, ia, lelei. Ua ou fiafia faafetai ai lau Afioga, ua e laga le mataupu taua. Leaga ou te le i ai sa ou malaga, ia, ae ou te oo mai ua uma ona filifili foi le Afioga i le Tamaitai Palemia ma le Kapeneta, ia, i sui e malaga, aemaise foi, ia, e tatau lava ona lava le faamuli, ina ne i o uma, ia, ae tatau lava ona i ai le aofai o tagata, aemaise le Kapeneta e faamuli. Ae taua ia, taua lau Afioga aemaise lava, ia, ae silasila i Tutuila, ia, o lo o, pei ona tatou faataitaiga i le isi aso, lea sa tatou silasila i le Hawaiki, mea lena e te oo loa i Tutuila e ti loa le telefoni, o le omi lava le atoa. E leai se taimi foi lele pe lua se le talatalanoa na mafua mai ona o connect sao lava ia Tutuila agai i Hawaii ma agai i Amerika ma agai i Australia ma Niu Sila i through le Hawaiki. O le mea ona silafia o lo o i ai le cable i le va o tatou, le SAS, Samoa, American Samoa, le cable lea tatou, submarine. Peitai ua e le o i ai foi se share a le tatou Malo i totonu o lo o i lalo o le kamupani telefoni a tatou ma le Malo o Amerika Samoa. O lea la o lo o i ai le naunautaiga e toe fai, involve le faatalanoaga lea i se auala e toe fai ai, e toe fai ai, aemaise ua ova ma le 15 tausaga o le cable. O lona uiga, ia pei lava o mea uma. E i ai le taimi e tuai ai, e tatau ona faafou. Lona uiga a o agai i le faafouga lea, Ae ia maua pe ai ma maua le se avanoa avanoa. o tatou i faamolemole. A pei faapena, pei faapena le naunautaiga. E i ai le kamupani, i le kamupani lea Hawaii, o lo o latou faaaogaina ia le tulaga foi lea o le tatou e-health. O connect sao ai i Hawaii ma sa i ai le faatalanoa mai. Ia, pe le a se finagalo ae le tatou faaaoga le connection lea. E tatou te mo le e-health. Ia, pe o le isi lea vaega o le talanoaga. Ia, pe a tupu le mea lea. Ae faafetai le faatupu manatu i lau Afioga. Ioe. Sa se i talia le afio mai o le Afioga i le Tamaitai Palemia, ona toe tatalo lea i ai. Mo le filiga o mataupu ia mo le... Ioe, mo le malaga i Tutuila. Ia. A leai, ia po o le tausaga. Le agaga faaaloalo lau Afioga. Malo, faafetai, faafetai i lou finagalo aua o le tatou uso a tuaoi. Ioe. E tautonu foi e tatau foi ona maua ai sina tatou fesoasoani, ia aemaise o lea e tau atiae si o tatou atunuu. Lau Afioga ua taoto atu le tele o mataupu o lau Matagaluega. Ia ma e faamauina lava foi le agaga faafetai ina ua aumai lou finagalo, atonu e i ai nisi mataupu, ia a o lea lava e maua le laolao e oo i ai sou finagalo. O le atonu o se taimi muamua lea o le a ou fesili atu ai i lau Afioga i le mataupu lenei, e faamalulu atu foi pe afai e o le a sosopo vale se fesili i le... Tau manatua foi le talavou foi lea na maliu i Vaitele Fou. Ia tulou foi le toe afea o lea foi uso po o la e faafofoga ona aiga. Ona na i ai le taimi na tau laumanuia ai ma lou suafa. A o lea la e tu le loma i le fesili a le la itu lea na fesili ai le Taitaifono a le Faatuatua. O la e i ai le mea la e natia. Ae aumai pea sou finagalo. Aua e pei o lea foi na tau agiga ai ma lou suafa i le mataupu lea. Faamolemole lau Afioga. Ia, faafetai, faafetai tele Tapuala. Ia, ia au lava ia ma le sa ta te le talanoa i le mataupu ona e ta te tau lagona le matamuli i le tulaga foi lele le ia, aua a faapea o au, ia, ta te agasala. O lo o ta agasala. A faapea e le o au, ia o lona uiga o le tuuaifoaina. A pei faapena. E amata sau tala i le tulaga na oo i ai. Leaga e oo lava i le matou itumalo i Falealili, na oo i ai suesuega a leoleo. Oo i suesuega a leoleo. Ia, sa ou fesili lava, fesili sao lava i taitai leoleo i lena taimi. O le a le mea ua tupu? Ae fai mai, o le tali lea na aumai, tau aveese rumors. Ia mai rumors. E rumors ae fai suesuega. Ia pei o le uiga lena. A o ia, e ta te tau, o ia tamalii, lea na fai le suesuega, lea e fai suesuega. Ia, e ta te iloa foi lea. Ae na o i sailiili mai Falealili po o fea sa o i ai. E oo foi lava i tau aiga, na feau e le. E le Matagaluega. Ia, e le Matagaluega ma le Afioga i le Taitai i lena vaitaimi. Tau fesilisili e uiga i le mataupu lenei. E ta te tau matamuli ai la i lea vaega. Ia sa ou faailoa foi i le taitai leoleo i lena taimi ina ua la e aumai loa e avatu ta ita. Pe a faapea o lena. Ioe, ma le naunautaiga, leaga tupu muamua foi ia au le tulaga faapea. Na o le fetauaiga foi leai ma se moliaga na faia. Ae o le naunautaiga i ai, molia. Se i sau le loia e fai le suesuega. Pe a ua le faatino lelei e leoleo le suesuega. Ia, moe lava. Na aumai loa lea o le, sau loa lea o le loia e faatalanoa le mea lea. Aua e molia ita. Ia na sau loa le loia e faasaga i le mataupu lea. Faatitilo i le mataupu lea ma le vaega ma auala, ia ma kilia ai. Malie lava. Lau Afioga, o le itu lena o le le Tulafono. A o le itu i le alo na lavea. Tapuala e tagi uu le loto. Ia, moe lava, moe. Ona o le alo o le tasi. I se matou aiga i Fasitoo. Le tamaitiiti lea lea na aafia. Lea na aafia. Ioe, o le matou aiga. O le alo o Sua Uila, i le sua le sua. Ia, e fanau le si alo le teine lea e ona le tama. Talofa. Mea lena, e ta te musu e tau. Ona o le mea na e le o iloa e E latou ia tuaia. Ia, e latou ia. E ta te faanoanoa ia, leaga e oo ai i le teine e ona le, e oo foi ai i le alii lea, ia, i le fetalaiga ia Ape, aua o le matou te fesootai ai i le vaega ia ma Ape lea sa alu i le palota. Sa ou talanoa ia Ape. Se i fautua ane, fautua ane i le i lea vaega ma le tulaga. Po o latou iloa mea ia. Po o latou iloa ia mea. Malie lava. O lea e e aafia ai lau afioga. Ia, ioe. A lea e, ia, o le, ia, a oo mai loa i le polokiki lau afioga. Masalo ana i ai lava se mea mua, ua leva ona omai loka. Ia, moi lava. Mai lo le isi Moi lelei le saunoaga. Ana o se isi lava tagata ese, ua leva ona loka. Moi lava. O le faamaoniga lena o lau au mataupu Ia, malie lava. Aua ana o, ana o au, o tenei ua leva ona uta. Malie. Ia. Mea foi lea e na ona, ia, momoli atu vai malu i puega i finagalo e aafia i se tala. Malie i lenei lava. afiafi. A o, ia, o lo o ta manatu. Ia, Ta moi manatu lava. na ona faufautua atu. I silasila totoa i vaega, aemaise upu lafo. Ia ona o lo o faafofoga si ou itumalo. Ia, aemaise si ou aiga. Ioe. Ia, pei o le agaga. Ia, i se aso ia o faatamatama le, a o le taimi lenei, ia o le tofi o le Tofiga o le itumalo. atunuu. Aemaise tofiga o le atunuu. Tofi o le atunuu. Ia, faafetai. Ia, malo. Na ona faapena atu. Faafetai. Faaaloalo. Faamalo faafetai Toelupe lau Afioga i le Minisita, faamalulu atu pei lava foi na asoaso atu vai malu i puega i lou finagalo. Ia, ae faafetai o lea foi ua, pei o le gagana foi lea e masani, ua kilia ai lea mataupu. Aua o lea lava e fetogiai faasoia tuaoi, ia ma fetosoaina faapautololo i tulou le faafofoga mai. Ia ma lau manuia ai foi ma tuaia lau Afioga. A o lea lava ua manino le faafofoga mai. Ia, o lea ua avatu ia itu e alai ona tetee lou taofi ia, ia i latou ma latou tuuaiga. See mai lou itumalo. Ia, o lea ua faalua ona ou taamilo mai lou itumalo lau Afioga. O se itumalo i gaau lelei ona keuga la ua i ai. O le a lau tou polokalame lea e tau fuafua mo le fua? Faafetai Tapuala. Ioe, ia, e pei lava o le e augata e talanoa i mea Vaega Faaupufai pe a oo i vaega. Ia, malie. A o le itumalo lava ua lagolago i le faigamalo. Ia. Sa lagolago foi i Faigamalo talu ai. Talu ai. E oo mai i le taimi lenei, lagolago uma. Pei o le itu lea e faafetai ai i si ou itumalo, i le afio o Lalogafa ma Lalogonofo, aemaise le tauaga eseese. Aemaise lava i afioga i Sao, i Alo Fanene, ia, Lufilufi foi ma Tauluniu, aemaise foi le Aiga Sa Levalasi, ia, aemaise foi ia afioga Laimoana, ia, le alii o aiga, ia, ma le Aiga Sa Talo, aemaise le fale, tootoo o le Falepunao, le loto tofa ma le loto i fale. Ese le fai mea fiafia o lenei itumalo. Malie lava. O fea e i ai le tofa a le atunuu, le faigamalo e tulai mai, lagolago. Faafetai. Tapuala o ananafi sa fai le matou fono le miliona, le komiti, le matou fono lona ono lenei o lenei tausaga. Ia, ma e sa talia aloaia ai, ia, ina ia tapena se faamoemoe o le itumalo. Pei ona silafia sa fai faamoemoega o nuu. Ia. I le Sisigafua. A lea la tapena le faamoemoega o le itumalo. Ia, o le a fai le fua a le itumalo. itumalo. Ioe. Ia, aemaise foi, pei ona e taua o le tali faaaloalo lea a lenei itumalo i finagalo o le Malo e ala i pulenuu. Malie lava. Ina ia teu uma ai. Malie. Ia lea la ua teu mai Falealili. Pei ona e silasila, ua teu uma Falealili. O le foi e vaatu lau Afioga i le Minisita, ua taunuu lava le upu e fai outou. Ua tafia Falealili e toe foi ita ia. Faafetai, faafetai. E pei o le tulaga lena, ia, o le teugaai ma tulaga faamatagofie, ia, e mo le faamoemoe o le Malo. A lea ua alu atu ai tua ma le lagolago a le Komiti. Komiti o Atinae, ia, ina ia faamamalu atili, Ia. aemaise silasila i le tulaga mo le faamanatuina o le 60 tausaga. O le tau faamalosia, folau ma le faatuatua. Folau ma le faatuatua. Le E le iloa la se aso e ua taoto i ai le filiga a le itumalo. Ia, o le taimi nei lau Afioga Tapuala, o lo o taatia atu i le ofisa, komiti, ia e tapena mai se tulaga talafeagai. Ia, o a foi, ia, manatu lava o tulaga masani. Ia, manaia. Ia, ua leva foi e le toe i ai mo taavale teuteu ma le faailuku ma mea faapena. Ia, aemaise foi ia si o matou itumalo, na i ai le poloketi a leoleo. Le Afioga i le Komesina ma le aemaise, ioe, aemaise le Afioga ia Misa o lo o Komesina i tua. I le community project foi lele. Manumalo ia, Ofisa o Leoleo i Poutasi. Ia, mea la e mimita ai le agaga foi lele, ona e le gata i le i nuu ma afioaga. Ia. Ae oo lava i Matagaluega a le Malo o lo o i totonu i o. E faapena o lo o galulue Felagolagomai. Ioe, felagolagomai ma le tulaga e i ai. E oo lava i le galuega o le miliona, e le o toe talanoa toeaiina i se tufa. O le atinae. O le atinae. Ioe, pei o le agaga lena. Sui le mindset a toeaiina i le tau faasese lena. E ua ou fiafia ai, faafetai ai i le Atua. E pei ona ta faasoa i le taimi ua sola, o lenei galuega o le faipule, e le sina galuega faigofie. Mo'i lelei. Leaga e le mafai e lou faatauvaa ona faamalie fia afe o fia afe o tagata, a o tupu ma ee o le atunuu. Malie lava. O tula o le tausia tapaau ma aiga. Pau lava lea o le fesoasoani o le Atua. Mo'i lava. Ioe, tatalo, ia, e musuia agaga o tagata, ia maua le soifua fiafia. Ia, pei o se taumafai atu lea si o Malo, matou itumalo. Malo faafetai. Taualuga le ta polokalame lau Afioga. Ia, se i kala faamalulu atu pe afai o le a ta faitala atu i le. Po o le a se poloketi o le a tau amata i seu miliona. Ia. Ia, aua ou te iloa la ua faataoto. Ou te iloa le isi, o le isi lea sa ua fai si maomao i luma o lana alu o lo tou itumalo i le miliona. Ia, leai Tapuala. Tanu o lo o taoto ai le agatonu fuafuaga uma a le Minisita o Tina ma Tamaitai. Ae avea le avanoa lenei Tapuala manu lea Lelei. E le aumaua. E matou te momoli atu ai alofaaga ma faamoomooga alofa i faamanuiaga a lenei itumalo e ala atu i le sui itumalo i tamaitai foi ma ia a o matai o lenei itumalo ua pale mai i tofiga CEO. Pei o le afioga ia Saoleititi. O le mea lea na pau ia au i le Maota o le Palemene. Saoleititi o le o lo o feagai ma le Matagaluega o Tupe. Aemaise foi ia alo Leilua i le afioga ia Mema. Motusaga. Le Matagaluega o Tina ma Tamaitai. O le lua lea lea galulue le miliona. Ioe. Ne te faapea la ua fai mea faapito le lenei, ia, o le a e sosolo ai le. O le tulaga la ua i ai i le miliona lau afioga. Ia, o faiga faavae a le Malo ma le tulaga uma i ai, e tatau ona tapena lelei ia taiala i le faaaogaina o le seleni. Malie. Aemaise lava, ia, o le mea la o lo o tapena le matou taiala mo atinae. O a atinae e ao ona faatino i le isi 5 tausaga. Malie. A o a, ia, ua uma la ona, pei ona ou faasoa, ua uma ona tuutamaga, tuumavaevae, matafaioi foi i tapaau foi ma tula o lo o matou galulue. Ia, i faatoaga, tulaga o pisinisi, mea ma, e oo lava i le soifua maloloina ma aoga ma tulaga faapena. Ia, e velo aso i totonu i le tapenaina o le taiala lea mo le atinae o le itumalo. O le lea la e toe fono ai lea vaiaso, ia, e special meeting mo le pasiaina. Talia. E talia loa, ona ave loa le consultation. E faatino lava le consultation masani, mea masani lava lea sa fai le Malo. Ua le toe atu la Matagaluega pea, a ua o lava le itumalo. O le a tapa mai foi Matagaluega e o atu e fai se fesoasoani i technical support, ia, i faatalanoaina o vaega ia. A o fai le filiga, ma aumai foi le tofa a aiga ma le itumalo, ia le itu tau faatoaga, le itu tau faigafaiva, itu aoga, soifua maloloina, pisinisi ma alamanuia, siosiomaga, galuega tetele, mea uma. Malie. Ia, e maea loa. Ia, o le taiala na avatu ia Leota ma le Matagaluega. Manaia. Pasia le Kapeneta. Malo. Ia, e pasia le Kapeneta, ia ua ready loa tatou mo le miliona. A o fea la lea ua faatu ai lo outou ofisa? Ua maua se nofoaga mo le tou faamoemoe lea? Ia, o lo o i ai le maota o le afioga ia Tuatagaloa sa, le aiga sa Tuatagaloa sa faaaoga e aoga i aso ia. Sa nofo ai faiaoga a itumalo. Ia, o luga o lo o faaaoga i isi galuega o tatou PDT, tatou galuega faavaitaimi. A o lalo atoa, ia lea ua faaofisa ai mo lenei taimi. Faaagaaga mo lenei taimi. Mo lenei taimi, se tau taugofie. A o lo o tau saili se nofoaga e mapu lelei ai. O le faamoemoe lau Afioga, e tapena lelei ia faiga faavae ia ma le baseline o le tapenaga, ia ae le gaioi. Ia, faafetai ai Afioga i le Sao o lo o matou galulue, aemaise foi Afioga ia Malaysia Malama, aemaise foi tupu mai o le itumalo, ia ma tulatoa o le itumalo ma tootoo faitaulia, ia o lo o matou galulue i le si a matou komiti. E fai la si mamafa o sui o tou komiti alii aua e le gata o polofesa a o foi lea i latou e mau tufiga lelei i le Malo. Ia, Atonu o le faafetai lea i le Atua. Ia. Faafetai i le Atua e Faameaalofaina ona tama fanau o le itumalo. Taumafai. Ae silasila foi i loia sa finauina le ia i le palota tele lea. Ia, mo A tilotilo i le itu le la. Ia te ava sue vai ane le ua Ia. le Malo. Ia, Aumua. O Tuatagaloa Aumua Ming. Tama fanau ma Falealili. Falealili. A silasila le pito mai. I. Ia o Mauga Precious. Ia. Ia, o ma Fuimaono Salona. Pe a silasila i ai. Malie Aemaise ia Fuimaono Sefo Ainuu. I. Ia, o le meaalofa a le Atua. Meaalofa a le Atua i Le itumalo Falealili. Itumalo Falealili. Ta te fia Falealili fua. Ia, mo e lea upu sa. Ua taunuu lava upu na. Faafetai. Malo, faafetai. Ia, ona o le ta taimi faatulagaina, lau Tofa Toelupe lau Afioga i le Minisita, ia, pe i se isi vaega e toe fia oo i ai le saunoaga, ia, a o le i taualugaina le tatou faasoa i lenei afiafi, ia, aemaise le faafofoga mau a si o tatou atunuu. Ia, faafetai Tapuala, faafetai i le polokalame, e le aumaua avanoa faapenei. Ie. E lea e lagona ai lava le agaga faafetai i lau Afioga aemaise foi le paia o le Ekalesia ma le tatou TV2, ia, mo le avanoa ua aumai. Ou te faaaogaina le avanoa mulimuli lea. Ia. Ia, ou te faapai atu ai i si ou itumalo i le tapuaiga foi ma le lea o le vaiaso fou e atoa ai le tausaga o le nofoaiga a le Faigamalo talu ona pale mai, aso 27 o Iulai. Ia, e avea le avanoa e faapai atu ai i paia o le tatou itumalo, e paia le aufaigaluega totofi a le Atua i susuga i le Toeaina, ia, aemaise le aufaigaluega i so o se fata, fata faitaulaga, ia, o lo o nonomanu aua le manuia o si o tatou itumalo. Malo tapuai. Faafetai tatalo. Ia, lea ua tatou maea le tausaga muamua, ia, o lo o pule alofa le Atua e manuia mea uma. Faafetai. Faafetai foi, ia, i le tapuaiga mau, ia, e tupu ma ee, paia ia Lalagafa, ia, Laluanofo, aemaise, ia, le tauaga eseese i si o tatou itumalo i Falealili. Faafetai mo mea uma. Faafetai mo le tapuaiga, faafetai mo tatalo. Ia, faafetai foi mo faamanuiaga. Ioe, e le galo foi ia le Pule na Lua, Faletua ma Tausi, ia, aemaise, ia, le malosi o le tatou itumalo e oo lava i fanau iti, ia, i atinae eseese ma tulaga o taumafai ai. Ia, faafetai mo mea uma. E le atoa, e le maua, e le atoa ia i se, ia, i se taumafaiga i so o se taimi. Ia, talitonuga, matua atu i ina, ioe, matua atu i le faatofalaiga ma le faautaga, ia, aemaise lo outou le tofa alofa i le tatou itumalo, ia, e talia ai se vaivaiga o le faipule i so o se taimi. A o le tatalo, ia, faaaogaina lenei vaitau, tautua ai si o tatou itumalo, manuia le tatou itumalo, manuia ia le tapuaiga o le tatou atunuu, Ia lava. Ia, aemaise le tatou ofisa mamalu. Tai. Ia, ae ola le faipule mai Falealili, ma le agaga faaaloalo. Malo saunoa lau Afioga i le Minisita. Le atunuu e o lena ua taoto i paaga tia o le tautiaga i le saunoaga, ia, aemaise foi o le faatofalaiga a le Afioga i le Minisita o Fesootaiga Faatekonolosi lenei vaitau, ia, le Tofa Toelupe, ma le tele lava o ofisa o lo o i lana vaavaaiga, e pei o le Ofisa o le Fono, o le Pule Faatonu, ia, e faamalo atu ai. Faafetai ona o lona avanoa ua afio mai e tali i nisi o fesili, ia, ma mataupu e lagaia i le tatou polokalame. Faamalo atu foi le tapuaiga a si o tatou atunuu, na foi se matau lenei afiafi, ia, o lea lava ua oo le saunoaga a le Afioga i le Minisita i lona taumafai lava ina ia faamanino nisi o mataupu, aemaise ia o le mataupu tuga lea na laumanuia ma tua i ai lana afioga. A o lea ua faamanino ma tali malamalama i tulaga uma lava aua lau faafofoga tapuai mai. Faafetai atu i sponsors o le tatou kalama, e le tautua le Arco Chemicals, o le Motoga, ia faapea foi le Digicel ma le Rick House. Faafetai i lo outou agalelei mo le lagolagoina o le polokalama lenei o le Soa le Pule. Toe maua se sona faaopoopoga i le Aso Faraile, ae mo le taimi nei manuteleina le faasausauga a le atunuu, tofa ia soifua.